Dan Nabi عليه الصلاه mengatakan ketika, ketika ditanya tentang khairul nisa au ayyisa'i manakah wanita yang paling baik Rasulullah kata beliau عليه الصلاه والسلام allati tasurruhu idza nadha wanita yang paling baik adalah wanita yang dipandang dengan nan subhanallah kalau berbicara wanita yang enak dipandang ini para ulama menafsirkan dua penafsiran Yang pertama, yang pertama karena, karena dia, dia cantik, cantik. Yang, yang kedua karena, karena dia pandai, pandai mempercantik di diri. nih antara cantik dengan yang pandai musik mempercantik musik diri. Ada wanita-wanita yang cantik, cantik tapi nggak enak dipandang. Kenapa nggak enak dipandang? dipandang? Karena dia nggak pandai, pandai bersolek, bersolek di rumah kadang kadang nih ibu-ibu ada sebagian, Subhanallah suaminya datang sedang goreng ayam. Suaminya datang dilihat dari jauh. Oh, udah datang bang. Kayak mau digoreng. Ah. Yang seperti ini nggak seneng kan yang lihat, yang lihat aduh. istriku kayak gitu ya. Ada ibu-ibu yang, yang sukanya, sukanya kalau di rumah pakai daster. Subhanallah Allah. Allah. betul. Allah. Yang dia beli daster terus. Kadang-kadang saya yang lihat ya Allah, ya, istriku kayak gini. Gitu. Ada istri-istri wanita-wanita yang, yang tidak pandai, pandai menjaga tubuhnya. Tubuh. Ya. Yang dia kadang-kadang melakukan ya, anak kan sudah laku. Sudah payu, sudah payu kalau sudah sejauhnya. sejauhnya. Biasanya, Biasanya kalau sebelum, sebelum ada yang, yang melamar dia, dia, dia masih olahraga, dia, dia, masih, dia, dia masih menjaga, menjaga makannya itu, dijaga. Sekarang, sekarang setelah menikah, Masya, Masya Allah. Allah. Kuliner, kuliner terus, terus Badannya Masya Allah, ada sampai, sampai seorang dokter tuh, ibu-ibu banyak, banyak yang punya sayap. sayap ya. karena, karena makan, terus, bukaan bukaan terus kerja. Dia. Suami ngeliat, nggak suka yang kayak gitu. Apalagi godaan di luar nih, ibu hati-hati. Maka tolong, Maka tolong cari hari, yang kata Rasul Rasulullah SAW Yang menyenangkan, menyenangkan suami Maka, Maka di sini kita, kita melihat Seorang wanita, wanita itu Boleh meminta, meminta kepada, kepada suaminya, suaminya. Untuk tidak, tidak dikumpulkan dengan, dengan mertuanya Itu hak wanita Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ta mengatakan Askinuhunna min haithu Sakantum mi wujdikum Walatudaruhun tempatkan istri-istri kalian ya sesuai dengan kemampuan kalian. Di rumah, di tempat tinggalnya sesuai dengan kemampuan kalian. Wala dan jangan membahayakan para wanita. Jangan membahayakan para wanita. Ini saya tidak menyuruh ibu-ibu untuk menuntut ya, tidak. Dalam artian kadang, -kadang kala ketika kumpul semua mertua, para ulama jelaskan termasuk membahayakan para wanita ketika mengumpulkan dua istri di satu rumah itu termasuk itu membahayakan diri. Dan Jadi itu hak istri itu itu untuk menuntut. Atau, Atau mengumpulkan istri dengan periparan. Dengan ipar-ipar. Karena ipar. apa? apa? Di, situ Di situ wanita tidak bisa, bisa um, mengungkapkan, mengungkapkan perasaan, perasaan dia. dia. Mau bersolek ipar gak, gak mungkin. mungkin. Karena ada ipar. Dia mau pakai baju-baju yang seksi mungkin nggak mungkin. Karena ada mertuanya. Ketika mertuanya melihat, eh kayak gini ngapain? Ya, ini mertua memang udah tua, tua, gitu kan? Itu nggak bisa, Nggak kan? bisa. Ketika, Ketika kumpul, kumpul, memang susah, susah. Mau, bukain mau bukain pintu buat, buat suaminya, suaminya dengan pakaian, dengan pakaian ya, mungkin dandanan yang, yang masya Allah, dengan pakaian yang, pakaian yang, yang membuat, membuat suaminya, suaminya bergairah, mungkin ya. Iya, iya. Tapi, tapi nggak bisa, dia mau bukain pintu gimana? Karena dia mau keluar pakai kerudung, terus bukain pintu suaminya pakai kerudung, terus susah dalam kondisi seperti ini. Tapi kalau memang si wanita, si wanita ridho dengan hal itu nggak ada masalah. masalah. Tapi, Tapi itu ada, adalah hak para wanita. Para wanita. Rasul saw mengatakan, mengatakan tidak suruh yang, yang menyenangkan hati suaminya, hati suaminya kalau, kalau kalau dilihat. Kalau dilihat. Ada, wanita ada wanita yang mungkin kulitnya putih, putih gelap. gelap. Nah, ya, antum tahu ya, putih ya, gelap ya, itu kan ya, seperti itu. Nggak putih, putih cerah, cerah ya putih gelap. Tapi dia pandai bersolek, pandai mengambil hati suaminya. Setiap suaminya datang, Ya Bula. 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 Bukan lah. Nah, masya, masya Allah jemaah. Dia, dia mungkin kayak tadi. Warna kulitnya, kulitnya tidak cerah dia. dia, dia. dia. Tapi, Tapi ketika, ketika suaminya, suaminya, suaminya datang, datang, Subhanallah, aroma di tubuhnya. Suaminya, suaminya, suaminya buka pintu dia langsung nyium baunya istrinya. Masya Allah, istri Bukan bau bawang jemaah. Biasanya ya, di, rumah, di, rumah, di rumah, di rumah nih, ibu-ibu, masya Allah, ibu, yang taruh di perutnya apa, minyak kayu putih atau minyak itu telon, ya, dah, masuk rumah, kayak masuk, kayak masuk kamar bayi, bayi gitu. Lah. Subhanallah, hati-hati. Di sini Rasulullah Rasul SAW Rasul menganjurkan kepada para, para wanita, wanita untuk menjadi yang paling yang baik, baik, yang dia, dia bisa bersolek, bersolek untuk suaminya, dia, dia bisa menjaga tubuhnya, menjaga, menjaga dirinya, hidupnya, tidak sibuk, sibuk dengan buku. cuma makan saja. saja. Ya, ya, ya. Idha wanita yang paling, wanita paling baik yang kau disuruh dia taat. fi nafsiha wa malihah bima yakrah. Dan wanita, wanita itu, itu tidak tidak, tidak membantah, membantah kepada, kepada suaminya, suaminya dalam urusan diri, diri dia atau harta dia, kadangkala ya. suaminya ngasih nasihat kepada istri, istri, atau si suami minta istrinya untuk datang, ke datang kepada dia, istrinya. ya Bismillah. Kadangkala nih ini, suami, ya, ada, suami ada perlu, perlu sama ibu-ibu, ibu-ibu ada, ada tamunya, tamunya. usir tamu Bismillah, tolong nih, ada perluan gitu kan, suruh pulang seperti itu. Itu termasuk bagaimana menjaga kehormatan suami. Jangan sibuk sama temennya, ngobrol sama temennya, Is, suaminya ditinggal sendirian gitu kadang kalah. Itu termasuk tidak menghormati suaminya.